Matthew chapter 21. Jiti kene joa. Jitia Jisu aro tai laga chila khan Jerusalem te pungjise, aro Bethphage te jaise, Olive pahar te. Jitia Jisu duita chila ke pathaise, tai khan ke eneka koi kene, "Tumi khan laga osor te thaka bosti te jabi, aro tumi khan loge loge ekta gatha aro tai laga puali ke bandi kene thaka dikhibo. Tai khan ke khuli kene ami logote anibi. Jodi kunba manu etu nimite kiba hudise koile, eneka koi dibi, 'Prabhu para lagi ase,' aro utu manu para apuni khan ke eku bi nakobo." Aro juntu kotha bhabobadi khan para Isor kotha ke koi disile, etu khan pura hoise. Tai eneka koise, "Zion laga chukri khan ke koi dibi, 'Sabi, tumi laga raja tumi logote ahi ase, namro hoi kene gatha opor te, ekta jawan gatha laga puali opor te.'" Etu piche te chila khan jaise aro jeneka Jisu para koise, thik eneka he kurise. Tai khan gatha aro tai laga puali ke loi kene anise, aro tai khan laga opor te chador orai dise, aro Jisu tai khan opor te bohise. Jerusalem te jai thaka somoi te bisi manu khan nijor laga bahar kapara bichai dise, aro kunba khan toh ghas laga pata kati kene rasta pura te bichai dise. Etu piche te Jisu laga age te aro piche te jai thaka manu khan hala kurise, eneka koi kene, "Hosanna David laga putro ke! Asis te ase, jun Prabhu laga naam loi kene ahi ase! Hosanna sob pura opor te!" Jitia Jisu Jerusalem te ahise, pura sheher tai ke dikhi kene asurit hoise, aro tai khan majot te eneka koise, "Etu kun ase?" Aro manu khan jawab dise, "Etu Jisu ase, Galilee laga Nazareth te thaka ekjon bhabobadi."